Heno hai lam sugani channel tini ni video ke no thumbnail le title no kuin chaiman kana tini ni video kang tam ni bagus nam kang ge chini pro Reang rong no Bangladeshi ni fayyu hini saka Dr. Manik saha hojagari boka phawo kaisa festival koto kai sanamjak mani ajaga bono invite khaimani yaglo joto kaham kurungkhaino invite khaimani yaglo phaika phaimani yaglo bono traditional dress rok kanri Reang rong nei ajaga olo bono kok sanani chorari pruke bo sairika Reang rok Bangladeshi ni fayyu hini garo bini kaisa rongmui thaka o boni bini kok khursawi bono je bo Manik Dr. Manik saha Reang rono Bangladeshi ni fayyu hini o kok samani yaglono tabuk chini bro Reang rok borong onekjon thuitungkha baksa baksa jobo jole laikha baksa baksa tamo haibongkha o program mono gatak o program kaisa musanya hengoi thaka hedena amhai program si kotong thotok sa thotok tini kaham kurungke program khaimani borong no rihinoi chini traditional program rok phunungna hinoi invite khaimani fia gothok tuyong ria wansukti siong mane hayong siu tini program le musang dia mo kam ke tamun ke Reang rong no opomanchi khairi kha hai dana opomanchi khairi kha bono tongthok sa thongni program rihingman le opomanchi khairi kha abono tui Amarpur ni Reang rok tabuk onek no miya rally khailega chung Bangladeshi ni phaiya to hi phayu hini tamni amo Bangladeshi ni phai hini o kok tabuk khursa jagoi tongo borong jotono Simon hai dana chini India ni nu borong chini Tipra ni nu kebuk borong kono Bangladeshi ni phaiya abono to yu tak example no nang kok mane example kok sairi bano tanung jaga manik khok yawishi no no khogo hini berkan gabo kono deongno ba ese matino borong Bangladeshi ni phaiya kareshi phayu hini sakanga borong bu joli jangna be hede na tini kubui kongna sana nango tam kubui kongna sana nango bakpar illegal ba sam khaitam khaine ba kubui kongna sadi tini oje Bangladeshi phaine rongno khai tini sa sano norong Bangladeshi ni phayu hinoi o Bangladeshi ni phaine rongno khai Bangladeshi ni phayu hini sa sano Bangladeshi ni phayi kuna kuni nok stok tang hoi tojak abo khai checherjak tini chini kau boro Reang rongno khe Bangladeshi ni si phaiya abo si Bangladeshi ni phayu hinoi tabuk Dr. Manik saha sai tongkha o kongno ruk sawai no miya kaisa justice sanlai mani choba cholina hinoi real kok tamningke phaiyawi si phayu hinka amo bahai kok thangka nai bahai kok thangka tini hai miya october ni 8 tarik go je hojager festival songjao jangman jaga Dr. Manik saha Reang rokno Bangladeshi ni phayun sai rikha gai next din phano next generation phano te oino jati rokno saimano aboni bagoi khorang tisalaina nangnai khorang tisalai di norong na ke hintong mani joto tisai tongo norong bu tisana nangnai haidena balkhe tisana nangnai tini nong no hinka next dino te oino jati no phan hini mano nong Bangladeshi ni phayu ni tini norong no si phaya karei phayu hini saiman khakai bo next dino bo oino jati rong phan saiman blai norong Bangladeshi ni phayu hinoi o je Bangladeshi ni phaine rong no khai tabu phano kuno arrest na jaiga kuno phano khursa jaiga borong ni gai mane Bangladeshi ni phaine rong no khai India ni hini songkhatha mane bo exam hamai nong khablai bini kokti to Bangladeshi ni phaine rok khai India je India tongnai rok khai Bangladeshi ni phayu hini sajakata boje kok samanti tatai no mulai norong justice khorang tisalaina nangnai judi no khorang tisalai yawi thanchang yawi khorang tisalai yankle chini dofa taibu kulungnai daibu next generation no ul sakang taibu hinjangnai boibai satok pitok ongoi to jangnai nai tabung nijini jaga tongoisi nijini hawo tongoisi tabuk tam sajaka bobai oino jati ni Bangladeshi ni phayu hini si sajaka niji acharai ni simi omo ni simi tado ni simi o tiprawo tongo bahai Bangladeshi ni phayu hini tini sajangna nangkha chini bro Reang ro tini Bangladeshi ni phayu hini bahai sarangna nangkha Bangladeshi ni phayu inkle phayu gosikamu tini phaiya wile phayu hini tamona ni saba tini phaiya wi phayu hinoi tini kubui kona sadi tini সত্যি কথা কও বরং বনো কুতু খাই বনো এমলে টিকেট ফান কই থানাই মানে যে জায়গা সিট ফান কই থানাই বিনিটা ও ডক্টর মানিক সাহানো বরং যে বিজেপি নি আদং ন হিনকা কাইসিনি বরং এমলে টিকেট ফান কই থানাই যে টিকেট ফান কাইসা সংসদ জাংমানি মানে ও জায়গা টিকেট কাইসা আই থিং টিকেট রকম জানান কিরিবইনো তাবো আতে কিসেতা যদি ন টিকেট নি বাগৈ nini boh thangnani bagoi judi ni bohini sitong khanai di joto sara dunia ni borong nu khajaga program koto borok rok hazar tong borong khanaka nungtini tamsa mung khorsa dia nungtini tamsa khu koroi si sajaka pabo
amo bo edit khai bai mansi tini nung nini bohok saijong ni bagoi nung tini o ticket ni bagoi nung amhai sawo nini cherai rok kwbangma tongkho tabo next generation ni cherai rok kwbangma tongkho o cherai rok ni bagoi wansuk di tabo nijini boyes hosi amhai ke hinjagui tongkha kai tei next dino tamo sabo hinjang no tabuk sabo hinjang no o kongno muitona rokdi tini ticket ni kokha tini kubui kongno sai thangdi tini dalari tomung ta thungdi tini kubui kongno sai thangdi tabuk si otoi bakpar illegal babe choli tong next generation no bakpar mamang khaisi chabainai judi nu omahai tomung tongkha khe tini khorang tisalai yang khe tini bini seat ni bagoi si bo tini amahai kai bo khu koroi sau rok hwnwisamani tini judi no amahai tomung tongkha khe tebu chini dofa kulumnai aboni bagoi chung jottonu chini bro Reang rona sanamo chung thancha tongdi thancha ongbai di tamoni kai thancha nya kai chini dofa kulumnai